Публичный. Парӑмҫӑ кивҫене парса татма васкамасть е ӑна тавӑрса парасси пирки шутламасть те. Кун пек чухне суд приставӗсен служби пулӑшӑвӗ вӑхӑтлӑ тата вырӑнлӑ. Ҫак тытӑмра ӗҫлекенсем чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Кӑҫал суд приставӗн служби 150 ҫул тултарать. Чӑваш Енри приставсем уява кӑшт маларах паллӑ турӗҫ. Ӗҫ укҫипе вӑхӑтра татӑлайман хуҫалӑхсем, налук тата кредит парӑмӗсене вӑхӑтра тавӑрайманнисем, алимент тӳлеме васкаманнисем. Ҫак парӑмҫӑсемпе куҫа-куҫӑн курса калаҫма, суд йышӑнӑвӗсене пурнӑҫа кӗртме пӗрре те ҫӑмӑл мар. Пӗрисем килӗнче питӗрӗнсе лараҫҫӗ, теприсем вара намӑс сӑмахӑшне путарма та именмеҫҫӗ. Алӑ ҫӗклекенсем те тӗл пулкалаҫҫӗ. Кунашкал парӑмҫӑсемпе ӗҫлеме вара пысӑк чӑтӑмлӑх кирлӗ. Валерий Казаков Елчӗк районӗнчи суд приставӗнче 16 ҫул вӑй хурать. Ку ӗҫе вӑл студент вӑхӑтӗнчех кӳленнӗ. Ун чухне суд приставӗсен ӗҫӗ йӗркеленме ҫеҫ пуҫланӑран ҫамрӑкшӑн ку, паллах, кӑсӑклӑ пулнӑ. 62% фактически исполнени пирӗн кун пек пырать ӗнтӗ. Малашне те ӗҫлемеллисем, тӑрӑшмаллисем тата шыраса илмеллисем нумайрах, халӑх шанӑҫне тӳрре кӑлармаллисем тата нумайрах тавӑрса ӗҫлеменсем тата нумайрах. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев савӑнӑҫлӑ пухура суд приставӗсен службин ӗҫ-хӗлне хакларӗ. Малашне те ӑнӑҫлӑ та тухӑҫлӑ ӗҫлеме сунчӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх, ҫак йывӑр та яваплӑ ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ хастарсене паян Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Суд приставӗсем ҫине тӑнипе кӑҫал республикӑра парӑмҫӑсенчен 840 миллион тенкӗ шыраса илнӗ, 300 ытла суд йышӑнӑвӗсене пурнӑҫланӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков.